Pansit. Hello guys, tara, pangaon kita hin pakla. Oh, pakla, baga-bagang pakla man ini. Aton kaon. Oh, adi iya panit. Adi man an iya paa, dagko na. Adi, oh, may biko, may pakla. Adi pansit kanton, oh, sinugba ini isda. Oh, adi kuan, karne nga baka, adi isda. An pansit kan-on. Damo ta kan-on yana, ngayon adi, ano, kuan ini, ice cream. Mga kasanaol. Ice cream nga biko. Adi, nakaon ako, mga kasanaol. Tara, pangaon kita, mga kasanaol. Akon sura, oho. Mano, kikita niyo, kuan, inin dulce, bagan dulce nga sura. Mano. Salamat ha iyo, mga kasanaol, dida it nakikita hini nga akon video. Adi, oh, biko ini, biko. Aw, diri pala biko, kalamay. Kalamay, iba mat kalamay didi ha amon. Biko. Adi na, adi na sura nga kuan, karamil. Karamil, mga kasanaol. Adi, adi na an kuan, amo ini siring nira nga balagon. Okay, damo nga salamat hini nga akon videos. Kun hin-o mat baga nakakakita. Life is good, always happy.